Etodin foijjonto añárar Rohingya koume Mog bagi AA terrorist group zibá asé, híbar mazé pabon goijjá cúde Mog community buli tháijjil, kintu ehónor thaim mazé dehá zadde Mog bagi AA terrorist group zibá asé, ibár mazé Rohingyar zendún niki double Mog bagi asé, ítara yó asé pabon goijjá asé dé hénnan social media duara zana zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó zati bái boinain? Acá gorómor onora ze durot asó, hé durot bála asó. Alhamdulillah, mui yó bála asóm onorar doborote. Hás gorí aijja onorar muntu kessú e Mog bagi terrorist ódde ar Rohingyar kessú Mog bagi mazé cámil óiye dé hítarar kessú hóbor loiré házir óiyum. Hás gorí aijjar din tarík óilde 9 tarík, 4 mac, 2025. Acá gorómor onora aijjar hóbor bó lamba óileyo onora thana thani nogoríyoré cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Ar saiyóre onora video wá share mattí nofaráiban. Onora video share maranor duara fottí eggúa Rohingya bái boinainde sai fariban. Onora fottí zonoré saibólla cúzuk gorí diban. Aijjar hóbor ibár mazé añára tin type or, tin kisímma Mog bagir hotá loiyóre házir óiyum. Aijja tin kisímma Mog bagi ziín asé, iínor hóbororé añára fursat first to last detail or sáte saiyum. Ehón zendún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, Arkan state or bútore lorasora gorédde, ar héndilla Rohingya koum, mozlum koum ziín asé, iínoré zulum sita gorédde Mog bagi e terrorist zibá asé, híba, híbar fúañre aró double Mog bagi hodún dehá zar. Hás gorí añárar Rohingya koumor bútottu onora futur mazé, endilla video mazé futu ókkol onora sailé buzí faribán Mog bagi e terrorist hondún dé hénnan. Zendilla niki manúic ehón hoói sailé manúic bihúñc ói zagói kiyólla. Ehónor thaim mazé Mog bagi e terrorist group zibá asé, híbaye Rohingya koumoré hondilla zulum sita gorédde hénnan dase social media duara zana zar. Ar dase Mog bagi e terrorist zibá asé, híbaye dhoilla dhoilla hárf ókkol estemal gorí Rohingya koumoré nizor decóttu bair gorí dibólla de, ar Rohingya koum hódiba duniyattú mithái felaibólla ítara cesta gorédde. Hé thaim mazé zendún niki Rohingya koumor bútore háiyan hodún asé, dhahait héndilla, subbung héndilla, zendún niki cóntaras ókkol asé, ítara dase ehón Mog bagi e terrorist mazé zaiyóre cóntarasi goríbolla bóliyoré cámil óiye dé héndilla dehá zar. Hás gorí bicí bák báiyainde ar bóinainde siné dé héçe bútottu zibá niki Mosud bóli nam asé Feranfurur, ibá dase ehón Mog bagi e terrorist or hémayot gorédde héndilla dehá zar. Ek lombor munafek terrorist bútore Mog bagir bútore zibá niki munafek dehá zar, ibá óilde Mosud hóde ibá. Ibár ham ki? Ibá zaiyóre Mog bagi e terrorist or fúañti zaiyóre meeting gorédde, só onora video mazé ar futu só onora ibár cúndor gorí galor siri siri añci añci óre futu ókkol maijjé. Ar hás gorí zibá niki Mosud asé, ibá dase onora sinílo, ar dase onora híbar hán foijjonto zafan video ibá hámaka háti hámaka share gorí diban onorar hañsé, yián añár torfóttu request. Ar dase zibá niki ek lombor cóntaras dóitto mone hoilé, ek lombor Mog bagi, ek lombor zibá niki terrorist Arakan Force mazé dóitto sailé, onora zibá niki yián mazé awang diyére héndilla, gulgulla goríyore héndilla, zibá niki ki diyé, dair mari diyé, héndilla kalar goríyore dak di diyé, ibá onorá són, onorá siniban, ibá óilde ek lombor terrorist, ek lombor munafek, ek lombor zalem, ek lombor koumor háiyanor bútottu ibá zibá niki Mosud hóde ibá, híba nize baze koumoré lead goríyore, nize baze koumoré lecture ókkol diyé dé, koumoré nize baze híba dase nosiyot ógera goijjíl dé, dhoilla dhoilla waz ókkol asé, kintu cótanottú yó yíattú elóm bicí asé, elóm táile kessú noóibo, kintu elóm forí baade, héndilla zani baade, e cótan ibá dase fura Ruáingga koumoré dhufai félaibolla saádde soól, ar kuruta gaat diyóre hondilla añci añci galoré siri siri Mog bagi AA terrorist zibá asé, itarar fúañre nize bade zaiye boiçók goríyore héndilla manúic ókkolore miting ógera ókkol gorédde ar maincóre de asé ki ókkol uániyan defán goríyore, nasta ógera defán goríyore, sóbi tuliyore duniyare dahádde. Soón, onora hás gorí zibá niki Mog bagi AA terrorist asé, híbar bútore zennú niki Ruáingar zalem ókkol asé, itarar dóriya Ruáinga koum zennú niki innocent ókkol asé, nahusúr héndilla behusúr hosúr sára héndilla manúic ín duk fadde dahádar. Ar de asé ehón Mangala zennán asé, híyanor máze Mog bagi AA terrorist ókkol góliyore maincór gór ókkol fura di féler hoódde héndilla social mediar duara hóbor ókkol zana zar. Ar de asé zennú niki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, hítara de asé zennú niki Ruáinga musolman ókkol nái de gór ókkol asé, iínor máze góliyore ottisar goríyore héndilla lutfat gorí baade gór ókkol fura di féler hoódde héndilla kissú hóbor faa zar. Híyar fore aró tinnó onora soón munafekor bútottu ek lombor munafek soón onora, e Ruáinga musolman iíne zennú niki Mog bagi AA terrorist zará asé, hítara Ruáinga koum iínore bicí diri foijjonto, diri lótiyore long time foijjonto zulum goríyore héndilla nijjaton, héndilla torture ókkol gorí, rape, murder ókkol goríyore aiyé de héndilla Mog bagi mazé añára Ruáinga koumor bútottu kissú zalem ókkol cámil ónor duara ar de asé hítara fawon ónor zoriya ar añára Ruáinga koum zibá asé híbar mustakbel de asé bicí dure zargói dahá zar. Zennú niki AA terrorist Mog bagi asé, héçe zennú niki Ruáingar zennú niki háiyan ókkol asé, hítara zennú niki fawon óiye, itara de asé nize baade añára Ruáinga koumor zennú niki innocent public ókkol asé, itarare maredde hénnan buzar. Kiyólla hoilé zibá niki Mog bagi AA terrorist asé, ibá zibá niki Ruáingare drone hámela gorí maijjé, ibár mazé Ruáingare zennú niki háiyan ókkol asé, itarai asé. Kiyólla hoilé ehónor time mazé zennú niki Mog bagi AA terrorist zará asé, ítara zodi Ruáinga koumore zodi mani loito, Ruáinga koumore zodi decóttu mar noóito, hókottú zodi mar noóito, decóttu nelai noóito, Ruáinga koum iínore ítara zodi mani loito, zodi gile ítarar fúañtiyore haz goríyore ki accíl de, laf accíl de. Ehón de asé Ruáinga koum iínore decóttu hókottú marum gorí féler ítara. Ítara Ruáinga koumor ekkán honó ekkán noccó héndilla honó ekkán document no tákan gorí ítara sáf gorí féler de. Hén Mog bagi terroristor fúañti zennú niki cámil asé, ítara óilde ek lombor terrorist, ek lombor cóntaras, ek lombor Ruáingar zalem ókkol, Ruáingar háiyan ókkol, ek lombor killing gorédde zennú niki Mog bagir fúañre Ruáinga ókkol asé, ítara Ruáinga koumore killing gorér. Híyar fore zennú niki Mog bagi asé, ítara Ruáingare killing gorér. Híyar fore zennú niki Bormar sorkar asé, military council, ibá de asé killing gorédde hénnan dahá zar. Iín beggún mili game kélaiyore, master game zibá asé, ibá kélaiyore Ruáinga koum ibáre decót hókottú marum goríyore, decót sára, gór sára, tór sára banai félaidde iín, e tin type or manúic iín. Ehón Mog bagi mazé zennú niki manúic asé, tin type. Ek lombor mazé zibá niki Mosud asé, híba ek lombor cóntaras. Híyar fore zennú niki fotór mazé onora dekór, ítara de asé musolmanor nam diyore héndilla Kiristanor, Yahudi, Nasarar, Mog bagir terroristor hemayot gorédde, ennún de asé dui lombor cóntaras. Híyar fore zennú niki last or mazé zaiyore Mog bagi asé, hín tin lombor terrorist ot foijjé. Kiyólla hoilé nize baade musolman óiyore nizor koumore zulum gorédde, nizor koumore decóttu hókottú marum gorédde, hén time mazé zaiyore zennú niki terrorist ókkol asé, terrorist hínor fúañti zaiyore cámil óiyore, ítarar loi zuk diyore, ítarar fúañti fawon óiyore, decór mazé lorar bána diyore de asé, nizor koumore, nizor decótta koum, nizor zatire de asé zulum gorédde, ítarare ki hoó za, ítarare terrorist hoó za. Onora zará niki hás gorí Ruáinga koumolla hás goródde, sóiyi ham goródde báiyain ókkol asó, onora e terrorist ziín asé, ítarare onora history mazé dekí faribá, lal holom mariyóre, ítara de ek lombor terrorist, ítara Mog bagire ítara hemayot goríyore, Mog bagire ítara zulum gorá fadde, e ziín niki terrorist ókkol onora sóbir mazé dekór, ítara zulum gorá fadde. Kiyólla hoilé añárar koumore tará zulum gorér, añárar koumore tará nijjaton gorér, añárar koumore tará hókottú marum goijjé, añárar koumor gór bari lutfat gorí félaiye ítara, añárar koumor maa boinindóre rape zulum murder ókkol goijjé de, hén maincór fúañti, hén terroristor fúañti zaiyore, ar hodún terrorist zaiyore ítara cámil ór hoódde, ennán de asé nizor koumolla de hottó luksan hoóde ar hoibar moto nái. Iín de asé ek lombor zalem, ítara zin niki zalem ókkol asé, ítarar hán foijjonto zaibolla bóliyoré, ítarar foijjonto foóñsibolla bóliyoré, zará niki añár viewers ókkol, añár audience ókkol asó, añár video ókkol soódde báiyain ókkol asó, onorá video ibá share maitté no fáraiban. Onoráre last request gorá óibo, honnán asóle hámaka hoite hámaka onorá video ibá share mari diyoré, zin niki terrorist ókkol asé, Mog bagi, hítarar fúañti zará ar hon terrorist ókkol, ítarar hán foijjonto foóñsan gorí onorá share gorí den bóli acá de ummid rakír. Híyar fore zennún niki hás gorí nizor koumolla, nizor difaiyólla bóli hás goródde báiyain asó, onorár de asé e terrorist inore honó hálotor mazé forai no felaiyum bóliyoré, ar ítarare yad gorí gorí bóliyoré acá de ummid gorír. Ar de asé zin niki Mog bagi e terroristor fúañti cámil óiye de báiyain ókkol asó, onorá joldittú joldi Mog bagi e terroristor hémayot no goríyoré, ítarar gulami no goríyoré, onorá bair óiyoré aái zaiban bóliyoré acá gorír. Ar de asé zebá niki Mosud asé, ibá de asé aró fúna zadde Mog bagittú dhak loiyoré, nizor koumottú thiañ foicá tuliyoré, héndilla thiañ no de ítarare Mog bagire háwala gorí der hoódde, héndilla kessú hóbor ókkol faa zar social mediar duara. Ar zibá niki Mosud asé, ibáye nizor koumoré hondilla gorí bica kina gorér hoódde, hénnan onorá videottú buzít faribán. Acá gorír onorá fottí zone buzí faijjón bóli. Añárar hóbor soóiya fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.